Siapa? Bener-bener nak trek Rian. Ada yang lihat treknya tuh? Oh, ada orang. Siapa itu? Roy? Naik Katinting, Hujan. Halo guys, kali ini kita mau pergi memancing ke surganya spot mancing yang ada di Kabupaten Morowali Utara ya guys. Pagi ini cuaca sangat dingin karena hujan deras serta kabut yang cukup tebal. Oh ya, akses menuju spot memancing kita kali ini harus menggunakan perahu atau katinting ya guys, karena tidak ada jalur darat yang terhubung untuk menuju ke spot ini. Biaya naik katinting hanya Rp20.000, sudah termasuk diantar dan dijemput ya guys. Dan untuk biaya memancing di surganya spot mancing Morowali Utara ini tidak dipungut biaya sama sekali ya guys. Lu.